Shalom, sehari tu kitai deka belajar ari pemendar jaku Tuhan. Tang sebedau nya, aram kitai besempayang. O Tuhan Allah Apai kami, terima kasih ka awak ti diberi Nuan ngagai kami sekali tu. Diatu kami deka mendingka jaku Nuan, berenti meh Roh Kudus Nuan ngiri ngiring ati enggau runding kami, ngambi kami ulih mereti lalu nerima jaku Nuan. Nyadi pengering pengidup kami. Dalam nama Jesus Kristus kami besempayang. Amin. Sada ke sekali tu kitai deka belajar ari satu topik, satu tema. Allah Taala sumber pengidup enggau berekat. Allah Taala sumber pengidup enggau berekat. Ya aram kitai macha ari Mazmur 65 ayat 10 sampai 14. Nyadi ayat 10, Nuan ngintu tanah lalu meri iya ujan, Nuan ngasuh iya balat muru, sungai Allah Taala seruran penuh laban ai. Nuan nyediaka gandum ke mensia, laban baka nya meh chara Nuan nyediaka tanah. Nuan nirika parit iya ngena ujan, Nuan ngasuh tanah iya lembut laban ujan. Nuan merekatka utai ti tumbuh ba iya. Nuan ngereja taun ngena pemanah nuan, ke alai jalai nuan bisi muang ngena pemandis. Ayat 13, Padang ba menua tuai muang ngena ai, tuchung bukit penuh laban pengagah. Ayat 14, Padang rumput penuh laban raban kambing bebiri, lebak penuh laban gandum, semua iya manjung lalu belagu ngena pengagah. Amen. Ya, apai indai ke dikasih dalam Tuhan, menua kitai orang Iban tu, uma nya ukai semina tempat ngereja. Tang uma nya sumber pengidup kitai. Ya, di uma kitai nanam benih, kitai ngelaban panas, nunggu ujan, lalu nunggu hari panen. Nadai orang nanam ari tua ari tu lalu tuai pagi ila. Nadai. Semua nya begunaka sabar enggau pengarap. Lebuh kitai gawa lepas panen, ati kitai semina gaga laban kitai meda hasil pengawa jari kitai. Ya, tang ari semua nya, patut kitai nanya, sapa ke meri kitai benih idup? Sapa ke nurunka ujan? Sapa ke ngasuh tanah nya subur? Ya, dalam Mazmur 65 tu ngajar kitai ke terang, semua nya datai ari Allah Taala. Iya nya meh sumber pengidup enggau berekat, lalu patut kitai muji Iya. Ukai semina ngena mulut, tang ngena pengidup kitai. Tang ngena pengidup kitai sehari-hari. Ya, Allah Taala nya meh sumber pengidup enggau berekat. Iya ke ngasuh tanah subur, Iya ke meri ujan, lalu ngaga pengidup kitai. Nya alai kitai patut idup besyukur enggau taat ngagai Iya. Ya, nama baka Mazmur 65 ayat 10 sampai 14 tu nunjukka Allah Taala sebagai sumber pengidup enggau berekat. Lalu baka ni respon ke patut kitai gaga ke Iya? Baka ni respon kitai ngagai Iya? Ya, Mazmur tu nunjukka dua utai besai. Siti, Allah Taala aktif meri pengidup. Kedua, berekat Tuhan begunaka respon begunaka respon pengidup ke betul. Ya. Uh, kesuti tadi, Allah Taala aktif meri pengidup enggau kesuburan. Allah Taala aktif meri pengidup enggau kesuburan. Ya, pemazmur kai meda Allah Taala baka Tuhan ke jauh ari pengidup mensia bukai. Baka iya duduk di surga lalu nadai peduli ngagai nama ke dikereja kitai di dunya tu. Bebalik ari nya, dalam mazmur tu, Tuhan dipeda damping amai enggau pengidup kitai. Semina iya uhh bisi dalam pengawa kitai sehari-hari. Ya, iya ukai semina ngiga pengidup manusia ari jauh. Bukai. Tang turun campur tangan dalam pengidup kitai tiap hari. Nah, Tuhan dipeda ngereja iya ngiga tanah. Ngiga umai, ngiga benih ke ditanam mensia. Iya nemu masa nanam, masa nunggu. enggau masa tuai. Tu ngajar kitai, pengidup kitai tu ukai ulih ditinggalka diri empu. Tuhan Taala sereta dalam semua pengidup kitai, termasuk pengawa ba umai. Ba umai. Ya laban nya, lebuh pemasmur tu nyebut pasal tanah, ujan, enggau kesuburan, iya ukai bejaku pasal alam semata-mata. Iya nunjukka kereja tangan Allah Taala ke nyadi. Ari ditu, kitai masuk meda baka ni Tuhan ngasuh tanah subur enggau meri ujan. Ya, masuk bagian E. Ya, masuk ke bagian A. Ya, masuk bagian A. Allah Taala ngasuh tanah subur enggau meri ujan. Ya, pemasmur madah ditu, Tuhan natai bumi enggau ujan. Ngasuh tanah nyadi lembut, lalu meri berekat ngagai semua ke tumbuh. Tu nunjukka Allah Taala ukai Tuhan ke diam aja. Tang, Tuhan ke aktif ngereja. Lebuh ujan turun, nya ukai nadai sengaja. Lebuh tanah nyadi subur, nya ukai kuasa alam. Semua nya kereja tangan Allah Taala ke penuh kasih. Iya ke nurunka ujan lebuh tanah kering, lebuh mensia nadai kuasa ngaga nya. Iya ke ngasuh benih tumbuh di dalam tanah, lebuh mata kitai nadai meda pengawa nya. Mensia nanam enggau jari, tang Allah Taala meri pengidup. Tu ngajar kitai, bisi batas kuasa manusia kitai ulih berusaha. Tang kitai nadai ulih meri pengidup. Laban nya, pemasmur ngingatka kitai ke terang, alam ukai Tuhan, tang alam di bawah kuasa Tuhan. Alam bukai Tuhan, tang alam di bawah kuasa Tuhan. Ya. Kitai ukai patut muji alam, ukai patut ngarap ke kuasa alam, tang patut muji Allah Taala ke ngempung, ngatur lalu meri pengidup ngagai semua ciptaan. Ya, bagian B. Allah Taala memahkotai taun enggau pemadas. Ya, iya meri mahkota enggau taun madas. Kitai meda ayat 11 madah, Tuhan memahkotai taun enggau pemadas. Nah, tu ukai semina bejaku pasal satu hari panen, tang pasal seluruh taun. Uh, tang pasal seluruh taun pengidup kitai. Ari masa nanam, masa nunggu, masa gagal, nganti masa tuai. Tuhan tetap serta umat Iya. Tuhan tetap serta kitai. Nadai suti masa pun keluput ari pemeliharaan Allah Taala. Amen. Ya, lebuh kitai berusaha di umai, Tuhan meri kuasa. Lebuh tangan kitai letih, Tuhan meri pengering ati. Lebuh pengidup kitai penuh cabaran, Tuhan nadai ninggalka kitai. Pemasmur meda taun nya baka mahkota ditutup, dijaga enggau dipenuh pemadas ari Tuhan empu. Ya. Tuhan ukai semina ngaga dunia lalu ninggalka iya. Tang Tuhan selalu ngiga, ngatur, enggau megai pengidup kitai setiap hari. Semua masa, baik ati kitai gaga, ati kitai susah, bisi dalam tangan Tuhan. Laban nya, pengidup kitai patut meh penuh pengarap enggau syukur laban Tuhan ke setia ngiga umat Iya. Ya, enti Tuhan setia meri berkat ke besai tu, lalu nama tujuan berkat nya? Ya, bagian kedua, berkat Allah ukai semina ke diri, tang ke semua orang. Berkat Allah ukai semina ke diri, tang ke semua orang. Ya, enti Tuhan setia meri berkat ke besai tu, lalu nama tujuan berkat iya? Bagian kedua, berekat Allah ukai semina ke diri, tang ke semua orang. Berekat Allah tu bukai semina ke diri, tang ke semua orang. Ya berekat Allah ukai disimpan diri empu. Mazmur nunjukka berekat Tuhan tu ngalir, ukai beku di siti aja. Pemadas ke datai ari Tuhan ulih diasa semua menua enggau komuniti. Diatu ngajar kitai, berekat Tuhan nadai diberi ngambika kitai megah diri empu. Bukai. Tang ngambi pengidup bersama nyadi lebih baik agi. Ya, lebuh Tuhan meri kelimpah di umai, nya ukai semina ke diri empu, tang ke seluruh keluarga, ke kampung enggau ke semua orang ke ngeliling kitai. Ya, dalam pengidup orang Iban, tu amat penting laban kitai idup dalam komuniti, ngaga pengidup bersama nya. Pemazmur ngingatka kitai, berekat Tuhan patut dikongsi lalu ngidupka rasa syukur enggau kasih dalam komuniti. Nah, kitai tau meda dalam bagian A, berekat Tuhan melimpah enggau mencukupi. Ya, padang padang rumput, bukit enggau lembah digaga penuh enggau asil. Tu nunjukka Tuhan murah ati, nadai pelit ngaga umat Iya. Tuhan ukai semina meri chukup-chukup, tang selalu meri lebih ari ke kitai ngarap. Ya, lebuh tanah bebuah mayuh, tu tanda kasih enggau pemadas Tuhan ke melimpah. Tang berekat ke besai tu beguna ati ke rendah. Laban lebuh asil mayuh, mensia mudah kelupa kediri lalu nyangka semua nya hasil kuatan iya empu, kuatan diri empu. Ditu kitai meda pemazmur ngingatka kitai ke terang, semua kelimpahan tu ukai hasil daya mensia semata, tang nya anugerah Tuhan. Nya alai berekat Tuhan patut ngasuh ati kitai makin rendah, makin besyukur, lalu makin ngarapka Tuhan dalam semua pengidup kitai. Kitai meda di bagian B, respon ke benar, sukacita enggau pujian. Nah, pemazmur itu madah, ciptaan bersorak-sorai. Tu ukai bejaku pasal bunyi semata-mata. Ya tang bahasa rohani ke madah semua ciptaan ngangkat kemuliaan Tuhan. Tanah, umai, bukit enggau lembah baka besuara muji Allah Taala. Laban Iya nya sumber pengidup enggau berekat. Enti ciptaan ke nadai akal ulih muji Tuhan ngena keberadaan Iya. Lebih agi mensia ke nerima berekat enggau penuh pengasih. Mensia ke nerima berekat patut bersyukur enggau idup ke taat. Ya syukur sejati ukai semina ritual, ukai semina upacara, tang pengidup ke muji Tuhan tiap hari dalam semua pengawa, dalam tutur kata enggau dalam chara kitai ngereja pengidup besama. Ya dari pembenar jaku Tuhan tadi dinga kitai sehari tu, kitai tau belajar. Yang pertama, Allah Taala nya sebagai sumber pengidup, ukai semina usaha diri empu. Yang kedua, kitai patut bersyukur ukai semina lebuh lepas panen, tang tiap hari. Tiga, kitai nguna ke berekat ke nerima ngagai pemadas besama. Keempat, nadai kelupa ke Tuhan lebuh pengidup senang. Tang idup susah kitai tetap ingat ngagai Tuhan. Nyadi kesimpulan, Masmur 65 tu ngingatka kitai, ari benih nganti panen, ari ujan nganti sukacita, semua nya datai ari Allah Taala. Iya nya sumber pengidup enggau berekat. Nya alai, kitai diatu ukai semina besyukur ngena upacara, tang idup kitai empu nyadi pujian ngagai Tuhan. Aram, kitai besembayang. O Tuhan, terima kasih ke jaku Nuan ti udah didinga kami sehari tu. Berenti meh Roh Kudus, Nuan nanam jaku Nuan dalam ati kami, ngambi iya meruan tumbuh lalu ngasilka buah ti manah ba pengidup kami besehari-sehari. Intu sereta iring meh pejalai kami pengudah tu, ngambi kami ukai semina nyadi orang ti mending. tang mega nyadi orang ti ngereja jaku Nuan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus Kristus kami besempayang. Amin.